Hello everyone, tunia hi thilha thusim khat eipao a explain ihin bol diu ahin, lunglut tah a achaina chan ngai dingin ikitem uve. A film hung kipatna hin family neocha, nupa khat le chapa khat hung kimu in, apa hi Adam ahin, anu hi Clary ahin, chutah le chapangpa min hi Finn akitin ahi. Hiche family hi Irish kiti kho khat a ana che uvin ahi. Hinlah amaho chenna chu achangseh uvin gammang noi lah a acheng uvin, kho toh jong akigamlha in, chutah le highway toh jong gamlha tah a cheng ahiuvin ahi. Ipi jeh a laiya hi hung uva ham iti ahile, Adam profession hi biologist ahin, research bol a hunga ajicha ana kipui ahi. Aman a research bolna hin thingphung ho hi akhol jin, avechil jin, damthei hinam, hing hinam, thi hinam ti ho hi akhol jin. Chutah le thingphung ho hi tanphat hitam, tanphat lou lai ham, phuhphat ham, phuhphat lou ham ti ho hi akhol toh jin, phuhphat ho chu X ajih khum jin adalha jin ahi. Hitichun phat hung che, hung che chen ahile, Adam jong hin thil umchan dan ho hi lamdang ana sa in, kidang ana sa in, ajeh chu khosung min jong hin anatoh jong adeipon, chutah le hilai muna um jong hi adeipon, mi jousen athet uvin, hijeh chun ama jong hin thil hi aboi um tai ti hi ana mandoh tan ahi. Hitia anatoh aboi jing lai hin, hiche khosunga pat a hin Colm kiti khat mi khat hi ahung jing jin, ajinu koma hin, hilai muna kon in kichondoh tauvin, thil pha ahipoi, chujongle najipan abol khu thil tijat um tah ahi, lungset tah in ngahsah in lang hilai kon in potdoh tauvin tin ahung sei jin ahi. Ajeh chu athilbol khu ijo tengle nangho chung mama hung che ding ahi, tijat um tah ahi, atin ahil hil jing jin ahi. Hichun Clary in jong Colm thusei chu ajipa koma asei tan ahile, ajipa in jong, hilai muna i um hun hi koiman adeipon, khosung mihon jong eivet nom hun pon, hijeh a hi hilai muna hi nodoh tei ding deina ahi, chuho chu ahung sei u ahi tin ajinu chu aseipeh in ahi. Chule Adam in jong hilai muna hi kanatoh kachai tokah a hi kapotdoh lou ding, kachai teitei ding ahi ti hi ajinu koma hoitah in ana seipeh kit in ahi. Hitichun ajingin Colm kitipa chu ahung kit in ajinu koma ahung sei kit in ahi. Hicheho kasei ho hi nangho ding gelna kasei ahi. Ajeh chu kum phabep masang chun kei jong kanom in hilai muna hin kachanu hi amangin, tuchan tuni chana hi athi ham ahing ham jong kahepon, chutah le khosung dunga koiman jong amel amu kha tapon, athi tah jongle tuni chan geiya hi athilong jong akimu pon, hiche a hi tuni chan geiya hi vaitham ahitai atin ahi. Hiche gammang lah hi akoma khomite seidol a chun acheng um ahin, chutah le thusim jong tamtah anei in ahi. Ahinlah tuni chana hi koiman thilhate chu amit a amu kha aumpon. Ahin hilai muna research bol a hung sese, research bol a che sunsun vang chu koima ahung kile ngaipon, chujongle athi ham ahing ham jong tuchan in akihe naipoi tin aseipeh kit in ahi. Chule Colm chun aseipeh in, kei jong nangni tobang banga hi hitia hi kana tahsan lou ahin, khomiten ijat vei asei vanga chu kana um teitei ahin, ahinlah kachanu ahung man a pat a hi kana tahsan a hilai mun hi kadalha ahi atin. Hijeh chun tun nangni jong hilai mun hi dalha un tan tin asei kit in ahi. Ipi kisei vang chun mihem konkhat hi thil atoh tokah a tahsan lou aumin, hiche tobang bang chun Adam jong hin atoh tokah in ana tahsan kit pon ahi. Nikhat hi Adam jong hin thingphung lah a hin thil kidang tah khat amun ahi. Hiche chu black liquid, hiche thingnai avom hi ahin mun ahi. Ama jong kidang asa in hiche chu ahin la in, a in ahin hoitah in ave in ahin ahile, ganhing kidang tahtah hung kisemdoh in, hicheho hi aman thil thah ahi atin, new invention tin ala in imachan agel kit pon ahi. Hiche jou jou chun naosen room langa hin thil gin ahin ja pan lhon tan ahi. Naosen kah ho ahin ja lhonin, chuphat chun ajicha lhonin naosen chu apom lhonin room lang chu agave lhon tan ahi. Agache lhon le koima vang aumpon ahinlah window aina jong ana keh in, chutah le lamp jong ana kitang lha in ana keh tan ahi. Ajipa gel dan a vang chu hilai a hi kachen diu deilou jeh a hi mihemte hi suse ahi tin, aman jong lunghang tah in police ho hi aphone kit tan ahi. Police ho aphone in le police ho ahungin, police hon jong thil umdan ho chu avet uva ahile, hiche hi mihem thilbol ahipoi tin aseipeh uvin ahi. Hiche vacha thilbol hi vacha ahi tin aseipeh in ahi. Ahinla hiche Adam vang chu anom pon, hiche lai kachen diu deilou jeh a hi, hiche khomite hi sose ahi tin akilah kit nalai in ahi. Chujongle police pa hin aseipeh in, nangni jong ahithei a le hilai kona hin aganna thei chan in potdoh hon tan tin availhah in ahi. Clary vang chu akicha in atahsan tan ahi. Ahinla ajipa vang chu alungtah nalai in ahi. Chujongle hiche pettah chun Clary in thil khat ahin geldoh in ahi. In ahung lhun til lhon a chun hiche window a hin iron bar hi window protect na dinga kikoi in ahi. Aman jong aven ahile imacha apang lou ding ahi tin anin la lhan ahin paimang tan ahi. Ahinla anung suhtuh tuh ahile hiche, hithua kona kivenna dinga vang hi min akoi ahi ti hi ahin tahsan tan. Hiche chu ajipa koma asei in ahile, ajipa vang chun atahsan mongmong pon, alungtah nalai in ahi. Nikhat hi achapa naosen chu akipui in bazar a thil chon achen ahile, mihem in avet dan ho hi ahoi thei pon, chujongle alung jong adong in, koiman jong avet nom poi ti hi akihet in, ama jong nommo tah in in lang hung kilen thil ahin kichon ahung tan ahi. Hitichun aman jong lunggel ngaito pum in in lang ahin jon tan ahile, lamkah hin agari chu ahung thei tapon, hitichun accident tan ahi. Gamla lah chun accident tan, tichun jan ahung hitan. Chuphat in aman jong thil husa ho ahin ja in, akichat phat chun kivenna ding tin, thil lahdoh ding tin, agari nung langa dicky chu agahong in, thil ho hi aga lahdoh got le, anunga kon a hin husa hattah khat chu ale, ahin son kihelou a hin hung kison lut in, a dicky sunga chun o den tan ahi. Hichun phat chomkhat jou hin ahung khangdoh in ahile, dicky sunga ahin hitan, aman jong kihambol tah a dicky chu ahon got le akikam tan ahi. Alangkhat a anaosen kah chu ajaja jeng in ahi. Chuphat in aman jong hitichun kihambol tah in akitomtom in ahile, a dicky toh anung lang seat kimatna pa ho ahin kisuhang kha in, hichea hun ana anan ahung doh in, anaosen chu hitichun ahin kipomdoh in, ahin jampi in, in lang ahin jon in, ana anan in ahung lhung tan ahi. Hitichun in alhun lhun in aman jong ajinu koma asei in, thusim kisei ho hi atah ahitai, ken jong kahin toh e, tin asei tan ahi. Chuphat chun aman jong athel kilahdoh in, police ho akol jongle ache tapon ahi. Chuphat chun chomkhat jouvin alai u ahung thi kit in, hitichun husa jat jat jong ahung kija pan kit tan ahi. Hichea pat chun Adam jong akicha lheh tan, atahsan mongmong tan ahi. Hichea chun alungthim a hin hilai mun a hi koiman eihung huhdoh taponte ti hi akihet phat chun, ajinu koma jamdoh ding ngaito in ajinu koma asei tan ahi. Hitichun ahung kigong hun in ani ni hun a, a car lam hun chu deljel a car a kona jamdoh ding ti chu angaito in ahung doh un ahile, lampi dunga chun husa tamtah akija jin, ngaingam lou helhel in ahung peng jiuvin, chujongle amit chet na vang chun akimu chet pon ahijongle akimu pel jap jap jin ahi. Hitichun amani jong a car hon chu hahsa tah in aga lhung hun in ahi, kicha sasa in a gari chu ahin tol hun in ahile, thil ho chun alim ahin kimusah phat chun a gari jong control thei talouvin, hitichun accident kit hun in lamlhang langa alhai lha kit tan ahi. Chuphat chun apam langa um a le athi teitei hun ding akihet phat chun upai umlouvin a in lam hun chu thi del in ahin del kit hun in a in langa ahung jamlut kit hun tan ahi. Hichea kona jamdoh hi thil boi ahipoi ti chu ahe hon tan ahi. Chujongle nungah nun ageldoh khat chu window a thi ana kitoh ho chu ipi dinga ana kitoh ham ti chu tuhin ahin hechen tan ahi. Amaho protection safety na dinga ana umlui ho chu ana kikoi ahin, hiche chu hoitah in ahin hedoh tan ahi. Kicha tah a um lai hun in kot hi ahung kisun ahi. Chuphat chun Adam jong athoudoh in, chun avang kah hin pam lang chu aga ve lele in ahile, pam langa kona hin heo in ahem pet khat in amit chang tah ahung kisun in ahi. Chuchun ama jong anung chon jengin, akiseh jengin ahi. Ana asah dan dan chu apeng jengin, akap jengin, chujongle amit na chun thisam tamtah ahung longdoh in ahi. Ajinu in aseiyin, iti nama jongle jingkah chan i um ding ahi. Ajeh chu khovah tengle thil ho hi imacha bol theilou diu ahin, tua iti jamdoh got joh lou hin ahahsa e atin ahi. Hitichun light thi jeh chun generator chu basement langa ajipan aga on in ahi. Aga on lai pettah hin akhut na thil ahung soh in ahi, avet le kidang asan ahi. Ajeh chu ama jong akhut chu ati chung hi ahung kikhel pan tan, hitichun thilha ahung kisoh got tan ahi. Ahung kisoh got na ajeh chu ipi ham tile, kot ahung kikiuva pam lang gavet na chu Hiu a hung kisun chu hiu hilouvin, thilon amaho kisonna dinga hi thil ahin kaplut ahin, hichun aina kivel ama jong thilha hung kisuh pan got tan, amitchang jong ahung jat chom tan, tichun atahsa hi ol ol hung kikhel pan tan, tijat jat hung pan tan, thilha chu hung kisuh pan pan tan ahi. Adam in generator aga start laitah jong chun, achung langa hin ajinu hi thilha jong a attack in ahi. Thilha hon ana attack phat chun, aman jong ahe in, thilha hon light akichat chu ahet phat in torch light akhol a ajam jiuvin ahi. Ahinlah thilha pa chun aman tan, thilha so ding ajipa bang banga chu amitchang a thil kaplut aga ti laitah in light ahung vah le, thilha pa jong chu chun ajam mang pai pai tan, hitichun nungah nu vang chu amitchang a imacha akaplut man pon ahi. Adam jong chu amel kikhel lheh tan, amit ana kitom in ahung doh in ahi. Hitichun ajinu koma asei in, hiche thilha eini koma hung hi, eini jeh hilouvin naosen jeh ahi, naosen hi adei u ahi atin, hitichun naosen hi sel hite tin, naosen chu almirah sunga hin akhum lut lhonin, hitichun kot akam khum lhonin asel lhon tan ahi. Ajinun ahon got jongle ajah thada in, ajeh chu naosen hi ahung attack teng leu, hilai asel lai le amu lou ding ahi ti chu ahin ahi. Ahinlah chomkhat jouvin ajinu hin ajipa chu atahsan tapon, hichun naosen chu ladoh ding tin kot chu ahon got le, ajipa hi adakon beh jengin ahi. Hitia akiboi boi lhon laiya chun, achung langa pat ahin, ceiling a pat ahin, naosen hi ahung kiladoh tan ahi. Chuphat in amani jong kot chu ahon le naosen aumpon. Hoilanga pat a hung kiladoh ham tia avet le, achung langa ceiling a pat ahi, thilha chun naosen chu ahin kilah uva, ajampi u tai. Chuphat in amani jong bolthei chan bol lhonin, thi holin, hilai lah chu ahol lhonin, hitichun akaldoh lhonin, ceiling lah chu avet lhon le aum tapon ahi. Naosen chu thilha hon gamla langa ajampi tan, ajipa le alel phat chun ache thei tapon, ajinu chu achangin naosen nung chu adelin ahi. Hinlah gamla thimpi ache jou nung ahin, anao chu pukhri lah hin ana mu tan ahi. Hichun aman jong twi lah achomlut in, anao chu akilah doh in ana kile pamin, in langa ana kipamlut tan ahi. Hinlah in langa hi ajipan naosen chu avet le, amani nao ahilou chu ahetan ahi. Chuphat chun ajinu koma aseiyin, hiche eini nao ahipoi, hiche thilha hon eini nao tobang banga ana sem a, ahibouve tin aseipeh le, ajinun atahsan pon ahi. Ajeh chu naosen chu asangkhal hihen lang, a colour boncha keiya kibang chet a um ahi. Hichun ajipan jong naosen chu tha ding atin ahile, ajinun anunga konin thihna ana sunin, chua chun anao chu apomin ajampin ahi. Ajeh chu ajinun, kajipa jong hi thilha kisoh ahile, hiche naosen jong hi tha ding agot ahitai ti chu atahsan ahitai. Amasa langa ina sei u Kollam chanu jong chu thilha hon thilha ana soh uva, thilha lah a ana um a, hiche Adam chapa chu ana pom ahi. Adam jong a in a pat in dammo sasa in, hitichun meisel ana kidet in, ajinu nung chu ana del tan ahi. Ahinlah lamkah a hin thilha toh kilamto in, thilha hon aum kimvel in, hitichun ama jong athei top chun in akidelpi in, hitichun anaosen chu ana kipomin ahung jampi tan ahi. Ahung jam le, hitichun ajinu toh ahung kimuto tan, gamla a chun. Ajinu koma, hiche naosen hi eini nao ahi, nang pom chu nang eini nao ahipoi, hichepa hi pom in nang jampi tan ati le, ajinun atahsan pon. Ahinlah asei sei phat chun ajinun ahin tahsan in, hitichun naosen chu ahung kilheh lhonin, hitichun naotahpa chu, anaosen honpa chu ajinun akipomin, hitichun ajampi tan ahi. Ahinlah alangkhat a Adam vang chu thilha asoh ding phat chun aum den in, thilha toh chomkhat chu akidel in, hitichun ama jong athi paipai tan ahi. Kho ahung vah nai le hiche naosen, thilha naosen pa alhempa chu nisan ana kah phat in hitichun avam in aleng mang tan ahi. Ipi dinga thilha hon naosen chu adei ham tia ahile, hiche mihem naosen chu amaho tobang bang thilha soh ding ti hi ahin, hinlah amahon achudoh jou tapouvin, hijeh chun anu le achapa chu asohchah in apa vang athi tan ahi. Hichan chun story kichai tan ahi. Achaina chan gei lunglut tah a eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, aban jong lunglut tah a eina ngai jing diuvin kahin temme.